Kün şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün dekabrniñ otuzı, cuma künü ve Qırım işğaliniñ 1030 yedincisi künü keçmekte. Şimdiki efirimizde böyle haberler. Yañı yıllıq sofrası Qırım sakinleri içün keçken senege köre eki kerege paalıca oldı. Endi 20 biñ ketti ve bu tek başı. Amerika Qoşma Ştatlarından Rusiye diplomatları sürgün etile, Putinniñ memuriyetinde razı degiller. Biz Rusiye tarafına aytılğan delilsiz qabaatlarnen razı degilmiz. Türkiyede Qırımnen bağlı yañı kitaplar dünya yüzüni körecek. Her öykünün içerisinde Kırımlı bir aileye ve bir geleneğimize yer vermeye çalıştım. İlmi Umerov işğal etilgen Qırım bankında para cezasını tölep olamadı. Bank programmasında Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reis muavini ekstremist olaraq qayd etilgendir. Bunı İlmi Umerov tünevin Facebook saifesinde bildirdi. O, para cezasını nasıl ödeycegini bilmey, bunı ise yanvar doquzına qadar yapmaq kerektir. Hatırlatam, Qırımdaki sözde mahkeme Milliy Meclisniñ sekiz azasını memuriy cinayet işlemesi ile qabaatlap para cezasını berdi. Olarnı Rusiyede yasaq etilgen teşkilâtnıñ faaliyetini teşkil etüv ile qabaatlaylar. İşğal etilgen Qırım akimiyetinden vitse baş nazir Oleg Kazurin öz istegi ile istifağa çıqtı. O, JKH, naqliyat ve qurucılıq saalarda yolbaşçılıq ete edi. Bundan da ğayrı, işten boşatıluvı aqta ariza yarımadanıñ baş mimarı Aleksandr Kuznetsov yazdı. Dekabr soñuna qadar işğalci Qırım akimiyetini daa bir qaç memur terk etti. Vitse nazir ve baş mimarından ğayrı işten işğal etilgen yarımadanıñ kapital qurucılıqı hızmetiniñ yolbaşçısı İvan Poyda ve Qırım iqtisadiy inkişafınıñ naziri Valentin Demidov da öz isteginen boşatıldılar. Bir yarım yıl devamında Rusiyede 9000 tonna aşayt mahsulatları yoq etildi. Bu, 2014 senesi embargoğa kirgen devletlerniñ mahsulatları, olar arasında Amerika Qoşma Ştatları, Avstraliya, Kanada, Norvegiya ve Avropa Birligi. Devletniñ havfsızlığı maqsadı ile prezident Putinniñ emirine köre 400 tonna et mahsulatı yoq etildi. Resmiy malümatlarğa köre, Rusiyede 22 million insan fuqare yaşay. Daa beş million insan ayda yedi buçuq biñ rubleden ziyade qazanmay. Qırım sakinleri yañı yıllıq sofrasına ne qadar para masraf etecekler? Keçken senege nisbetten yılbaş bayramını qarşılamaq içün qaç kere ziyade para sarf etmek kerek olacaq? Böyle sualni Qırım. Aqiqat mühbirleri Aqmescit şeer sakinleri ve musafirlerine qoydılar. Men saymadım, nefaqamnı aldım, er şeyni yavaş-yavaş masraf etem, çoq tornum bar. Bahşış ve sofrağa beş biñge qadar masraf etilecek, qoranta büyük, beş biñge qadar, e, paalıca olıp çıqa. Birden körünmey, amma ne içündir ziyadece olıp çıqa. Endi 20 biñ ketti ve bu tek başı, ve bu eñ azdan, farq ete, eki kerege ziyade. Amerika Qoşma Ştatlarından Rusiye diplomatlarını sürgün eteler. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Barak Obama 35 diplomatnı sürgün etmege ve New-York ve Maryland ştatlarındaki eki Rusiye vekâlethanelerini qapatmağa emir etti. Washingtonda bildirgenlerine köre, bu Amerika saylavlarına Rusiyeniñ qarşılıqna cevaptır. Bunınen beraber, sanktsiyalar ayrı agentlikler ve şahıslarğa kirsetildi, olarnı Amerika Qoşma Ştatlarında saylavlar aldın vaqtında haker ücüminen bağlaylar. Rusiye diplomatlarına Amerika Qoşma Ştatlarınıñ territoriyasını terk etmesi içün 72 saat berildi. Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ matbuat hızmetinde bildirgenlerine köre, Moskva cevap berecek. Biz Rusiye tarafına aytılğan delilsiz qabaatlarnen razı degilmiz. Fikirimizge köre, Washington memuriyetiniñ böyle areketleri, afsus ki, onıñ tecavuziy tış siyasetini aks ete. Bugün aqşam Suriyede ateşkes rejimi çalışmağa başladı. Asad akimiyeti ve cenkeverler arasında kefil olaraq Rusiye ve Türkiye çıqtılar. Asad ordusı İGİL ve An-Nusrnen bağlı cenkâverlernen cenkleşmege devam etecek. Türkiye qol tutqan serbest Suriye ordusı Asad rejimine muhalifette buluna, onıñ temsilcileri ateşniñ toqtatuvı boyunca añlaşmanı imzaladılar ve Moskva tarafından berilgen kefaletke işanalar. Qan tökülüvini toqtatmaq ve bizim memleketimizniñ kelecegini belgilemek içün biz siyasiy çezilüvge kelmek kerekmiz. Ateşniñ toqtatuvı bütün Suriyege ait. Añlaşma Suriyede episi silâlı taqımlarına ait. Muzakereler vaqtında Rusiye akimiyeti bizge kefalet berdi. Oña köre, Suriye rejiminiñ küçleri ve olarnıñ ittifaqdaşları nezaret etilecek. Soñki yıllarda Türkiyedeki qırımtatar diasporası Qırım ile daa yaqın alâqadar olmağa başladı. Böyleliknen, yaqın vaqıtta Türkiye oquyıcıları içün Qırım aqqında yañı bir kitap çıqacaq. Bunıñ ile beraber hanlıq vaqtını añlatqan romanda yazılmaqta. Tafsilâtlı bu mevzu aqqında mühbirimiz Emine Halil añlata. Qırımnıñ Rusiye tarafından işğal etilgeninden soñ, diasporada yaşağan çoqsu qırımtatarları öz kimlikleriniñ daha da ziyade farqına bardılar. Olardan birisi, tedqiqçi ve yazıcı Aslıhan Tibet Ceylan. O, balalıqtan berli bitasından eşitken Qırım ve qırımtatarları aqqındaki ikâyeler neticesinde endi ecdatlarınıñ topraqları ve halqı mevzusında yazmağa başladı. Qırım'ın hikâyesi gerçekten çok acı. Yani o qadar köklü, o qadar özel bir devletin insanları ile birlikte korkunç bir sona sürüklenmelerini hayret içerisinde öğrendim. Bundan sonra hayatımın geri kalanını elimden geldiğince yazılarımla, çıqacaq olan kitaplarımla, öykülerimle, makalelerimle önce kendi insanımıza, Soñra bütün dünyaya Qırım'ı duyurmaya çalışacağım. Al-azırda yazıcı eki kitap yazmaqta. Kitaplardan bir danesi 25 ikâyeden ibaret olacaq. Er bir ikâyesinde Qırımnı, qırımtatarlarını añlatqan kitapta aynı zamanda urf-adetlerimizden de söz yürsetilecek. Önce bir 25 öyküden oluşan bir kitap çıqaracağım. O bitti. Her öykünün içerisinde qırımlı bir aileye ve bir geleneğimize yer vermeye çalıştım. Aslıhan Tibetniñ yazmağa devam etken ekinci kitabı ise Qırımnıñ hanlıq zamanını añlatqan roman olacaq. Müellifniñ esas ğayesi, oquyıcılar Qırımnıñ tek acıları olğanını degil de, evelde olğan büyüklüginiñ, küçüniñ ve medeniyetiniñ olğanını añlamaları. Bir de Qırım'ın, Qırım Hanlığınıñ tarihini añlatan bir roman yazıyorum. Aslında asıl benim göz bebeğim o. Ben istiyorum ki, soñ sayfasına gelindiğinde bizimle ilgili okur her şeyi bilsin. Hanlıq aqqındaki kitapnı yazmaq içün Aslıhan Tibet tarih kitaplarından, alimlerden ve arhivlerden bilgi ala. Bunıñ ile beraber çoq sayıda qırımtatarları ile subetleşip bilgi toplay. Burada bir çoq aile ile konuştum. Hepsiniñ ortaq duygusu şuydu, Qırım bizim toprağımız, orası bizim vatanımız ve bir gün tekrar bizim olacaq. Yazıcınıñ fikrine köre, Türkiyedeki halqnıñ daha ziyade qırımtatarları aqqında bilgisi olması içün Qırımnı añlatqan film ve seriallar çıqarılması kerek. Ama çoq oquyan bir millet değiliz. Yani açıqçası, hani ortada malumun ilanı. Ancaq televizyonla bu yapılabilir diye düşünüyorum. Qırımtatar olğanından ğurur duyğan Aslıhan Tibet, Qırım işğaliniñ yaqın vaqıtlarda bitecegini ümüt ete. Öz maqale ve kitapları ile Türkiyede qırımtatarlarnıñ sesini duyurmağa devam ete. Umarım bir gün gerçekten işgalden qurtulurız ve topraq bütünlüğümüz hak ettiğimiz gibi asırlar sonra tekrar bizim olur ve hissediyorum acılarını, korkularını gerçekten yürekten hissediyorum. Qırımnı añlatqan ikâyeler kitabı 2017 yılı baarniñ başında oquyıcılarnıñ qoluna keçecek. Hanlıq devri ile bağlı roman ise tahminen bir yıldan soñ yayınlanacaq. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, Ankara. Bu vaqıtlarğa olğan soñki haberimiz edi. ATRden ayırılmañız. Körüşmek üzre.